Ada selawat ini bagus sekali untuk selalu dibaca. Setiap kita mau tinggalkan rumah, mau ketemu salah seorang, ada hajat dan sebagainya, dibaca sebagai izin kepada Rasulullah. Ternyata kita sebelum keluar dialog dengan Allah. "Alastu birabbikum?" Misseng moga Puammu? "Bala syahidna." Iya Puang, ini na Puakku. Kita dialog dengan Allah sebelum keluar. Ini kenapa? Ini adalah gambaran surga. Itulah sebabnya niampengi, yakko engka anak-anak jaji peccu pole ri wettanna indo'na, semua menangis. Selama tuo mopi, pasti terri. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ale malebbina Nabitta, alena Puang Allah Ta'ala suroki maccoeri. Makanya insya Allah kita yakin, siapa yang ingin selamat dunia akhirat, akkacoeri Nabitta. Iyaro yasengnge maccoe tidak mesti sama. De'na mesti makkeda ko Nabitta lo yaccori sempajang penninna patajjang, idi patajjang to, de'to. Kalau Nabi salat malamnya 4 jam, ko idi yullini moto ri tengnga bennie, yalani 4 menne, itu sudah uswatun hasanah. Maccoeni tu asenna. Apa ko loki pappada-pada yakin de' tullei. Sijago-jagota massempajang nulle de'pa ga male sijam. Apalagi sampai 4 jam. Ya. Iyana sining tomatoa malebbi kengke hadere perlu dipahami, barekkuammengngi insyaallah engkaki makkacoe ko Nabitta. Seterusnya, ale malebbina Nabitta termasuk'i tau kaminang makanja ampe kedona. Makanya Nabi itu adalah uswatun hasanah. Nabitta sering memberikan contoh dan bisa menjadi contoh. Banyak orang pintar memberi contoh, tapi sayang tidak bisa menjadi contoh. Mega tau tu macca mabbicara, tapi dalam kehidupannya irita iro samanna de' nasiangka wirikkadanna sibawa pangkaukanna. Tapi Rasulullah, insya Allah, iya ada, iya gau. Sehingga yakko meloki salama pa, insya Allah, kaccoeri Nabitta. Aganna yakkaccoeri? Nomoro siddi, accori akidana. Apa akidahnya Rasulullah? 13 taunna Nabitta mabbere dakwah, iyaro maladde natekankan, "La ilaha illallah." Nah, idi sining tomatoa malebbi kengke hadere. Yako yaseng ale makkacoe ko Nabitta, aja lalo gaga engka yonreng millau adisingeng, asalamakeng selainna Puang Allah Ta'ala. Yako yaseng ale makkacoe ko Nabitta, ya, degaga wedding sompa, degaga wedding yonreng millau adisingeng, awatangeng, dalle, sininnaro parellutta, degaga wedding kecuali ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Makanya sining tomatoa malebbi kengke hadere, inatu yampengi rokonna sellengnge napa nomoro seddi agamata syahadataini. Asyhadu an la ilaha illallah. Yako makanjai nomoro seddi, maccio nomoro dua sempajangnge, puasae, sekke'e, hajie, insya Allah maccio makanja. Tapi kapan nomor satu pondasi utama rusak? Ya, ketauhidan kita rusak. Engka mopa yonreng millau awatang selainna Puang Allah Ta'ala. Engka riaseng makuasa selainna Puang Allah Ta'ala, maka dua, tiga, empat, sampai lima, semua hancur sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Inilah pentingnya ketauhidan kita. Iya. Saya sering sampaikan jamaah begini. Iyatu namaderri tau lesse akidana yakko masekai. Maseka mesogi. Bahaya tu. Iyana maseka mesogi te bahaya. Sembarang napagauki. Iyana maseka bahaya. Agi-agi. Ya. Tapi Budi, biasana tu makkunrai maseka mesogi. De'sana marigaga meloki sogi, manyaki melo sogi, tapi ingat, jangan sampai akidah kita ini keluar dari aturan agamana Puang Allah Ta'ala. Bayangkan ya kuragana te melo sogi. Saya studi banding ke Jawa dulu, okkoro ro sahabatku engka monro koro Malang. Koi tujunna ro Batu, engka kampong koro Malang yaseng Batu. Di atas mobil dia tunjukkan saya, "Ustaz, itu Gunung Kawi." Ka, kenapa itu? Kali paling banyak orang Bugis datang minta kekayaan di situ. Ya, termasuk makaleleng seddi wettu ero, Pak, Ogi ki. Makkedai Ogi mega mello koro. Katanya kalau sudah sukses, kembali lagi ke sana itu ada yang sembelih kambing, sembelih kerbau, sapi. Setelah itu dipersembahkan di gunung itu, nauzubillah. Tabe. Iya ko engka melo lellungi lino, de' namarigaga talellung lino, tapi ingat, aja lalu mallupai akhiratna Puang Allah Ta'ala. Tingerang ero. Iya ko meki lellungi lino silakan, tapi ingerangi aja mallupai akhirat. Iya ko engka mappammula pura massempajang subuh lo sappa dalle, narapi siloro paja sijolo massappa dalle, lo si massempajang loro, pura siloro. Malanro si, umpamanya to massepe to. Ko pura loro malanro si, narapi asara paja si, pura si asara malanro si, narapi mangaribi paja si, pura issa malanro si, tidak apa-apa. Iya. Yang penting aja mallupai akhirat. De' to nawedding sebaliknya. Akhirat matteru, weh, pokokna esso-esso mappuasa. Engka bali bolaku, malasai. Engka magi memang ipaji nasedding sekkeda aga lasaika. Padahal tuli mappuasa karo naseng. Kedaka puasa aga naseng pokokna esso-esso. Ih. Malasa memang itu ko esso-esso mappuasa. Niga tacceri naseng iya to mi mebbuah-buah ko de' nacocok. Wedding mo mappuasa tauwe puasana Nabi Daud, mappuasa essoewe de' si baja, mappuasa si de' si makkoro, ya polena mappuasa matteru-teru. Kecuali kalau di bulan Ramadan itu pun waktunya 1 bulan. Ataukah puasa Senin Kamis, upodangngi ro Pak Haji makkeda, luar biasa ni itu kutulle mappuasa Senin Kamis, Senin Kamis. Luar biasa sudah. Kapan namappangkaukaki si degaga, degaga dasarna pole ko Nabitta, dega pole ko Puang Allah Ta'ala, itu tertolak. Mappuasa ki idi mi bubuai, pada matero ibu e. Kulo bottingnge. Nasa iya ustaz sijami lao jama nappa. Iya, iya, nasa. Upasijama mana loro assara mangaribi issa. Niga pak guru ki nasa de, jama to me bubui. Tidak boleh. Tidak boleh. Nah, kembali kepada persoalan, kapan namaseka tauwe melo sogi, marommo masolang akidana. Yang kedua, maseka melo madising. Nah, bahaya to, iye. Inang kata malasa na maseka melo madising, itu kasi paja. Agi-agi podangngi to napagau. Iye. Loki okore, lao si. Engka to kuru makanja, lao si. Kedai deji na cocok de maggere todongi, kuconi digadui. Tapi nasaba melo madising, itulah yang dilakukan. Maseka i tauwe melo engka jabatanna, tabe saya minta maaf. Marommo to tu. Berubah akidah. Sampai dia harus pakai ini, pakai ini, pakai ini. Walaupun itu dilarang dalam agama. Maseka memang lakkai, bahaya to tu. Macenne to. Masanro. Namo sanro de to palallakkaina. Nacabanna jago itu mallakkai manenni bali bolana. Pekoni pale carana, Ustaz? Tabe, de gaga cau itu ko koki Puang Allah Ta'ala mangellau. Iya ko Puang Allah Ta'ala yonreng millau na alena marekki, iya tu sicocoke menurut Puang Allah Ta'ala untuk idi. Itu kanjana, imma gina dalle, ko komoki Puang Allah Ta'ala millau dalle, iya tu sicocoke. Wedding jaji mega yillau, tapi dena mega nalengi Puang, ina tu makanja. Magai, wakkitaurengi ko walekki mega, naseng Puang Allah Ta'ala, muallupaika. Jadi Allah memberi itu bukan untuk sesuai keinginanta, tapi sesuai elo'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, tidak sedikit seperti ini terjadi. Wettunna dega maka-maka, makanja passempajanna, makanja beri jama'na, sekalinna lebbi-lebbi dallena dua tellu di tokona, nallupaini mabberi jama'na. Iya, engka toni wale'na, labani sempajangnge. Ini banyak terjadi. Iya. Selanjutnya, jadi kita ikuti akidahnya Rasulullah, yakni la ilaha illallah. Terus yang kedua, yekcoriwi Nabitta agana persoalan ibadahna. Ibadah Rasulullah itu salat lima waktu menjadi kewajiban. Tabe, yakko engka podaki makkeda itu sempajang lima waktu je, na tania kewajiban, itu sebenarnya sama dengan kafir. Padani ko kafir tau itu. Ko makkeda itu sempajang lima waktu tania wajib. Iya ko de mulle jamai aja tona mupawi iyaro. Itu angkana tu mutuju. Makkeda tu matoatta, iya ko de mulle mbo mappedeceng aja tona makkasolang. Karena tu mutuju. Itu, ko de mulle lo mattarawe aja tona muganggui pattarawewe, karena tu mutuju. We, de tona lo mattarawe, mappaleppo toi. Jadi muganggu toni tauwe. Ko de mappuasa aja na, aja na muganggu pappuasa, mappita-pitangi aja na. Mala ko wedding idi de tappuasa. Tapi engka to mappuasa, engka to manre, cukup pajai. Iya de mappuasa tapi de, pakaraja tauwe mappuasa iwe. Angkana tu mulolongang. Itu. Jadi ko de mulle mappedeceng aja tona makkasolang. Iya makkukewe temmappedeceng toni itu le makkasolang. Karena dua monroiki. Ini. Selanjutnya hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Seterusnya, iyaro ibadah yasengnge sempajang lima wettu tabe. Engka tu maderri paharalla makkukuewe makkeda namuji tu de tu massempajang, yang penting sipai bae pakanjaki. Iya ko engka baja sangadi mengkalingi makkoro aja lalo kasi tapalabai de temette-mette. Itu namanya membiarkan maksiat. Tabe. Engka mamanya mette, mega ki sipulu, nengka mette makkeda, namuji tu de tu massempajang, yang penting sibai, bai pakanjaki, engka ki de tu mette-mette. Taisseng makkeda sala iyaro. Engka to natambai makkeda coco ladde itu nampe de tu massempajang, de pa tamette. Allah bangota. Ini membiarkan maksiat, Pak. Tapi saya minta maaf ini. Aja tapalabai mette, atte matoki apapun yang terjadi. Iya. Biasa engka itu yang makkeda, "Iya pun saya sipakku je bapa kanjaka aku de tasalama." Pura memang ini tassempajang labekki. Makkeda pekko yaseng kada kae, massiattaunna seddi magguru, depa gaga guru teppungi. Depa gaga panri teppu makkeda, nigi-nigi makanja sipa'na apa jadi massempajangi. Depa gaga. Idi mitu mebbui. Tapi makkeda jaji gala lembo, de tu massempajang ko jadi gala lenna. Ini tassempajang labekki. De tasalama. Iyana sempajang pas sekarang. Jadi, iya sempajangnge lima wettu, lebbi pakanja'na ko ero sempajang lima wettue, ipasilennerengngi ri masigi'e. Itu sebagian daripada sunnah Rasulullah. Apalagi biasa ki poda tu, kede tala laloi sara aleta makkukkue. Tala minni sara aleta, ende tasare aleta manrasa gitu. Apa jakkamma rennuang anak masaraiki, nallupaiki. Itu makkukkue wita. Irennuang mani anak millau doangki, namo alena temmassempajang to, pikuni carana. Irennuanni matu massidekkangngi. Alena taggenna. Engka sipale masawala dalle'na, tappa natoppoki keddi. Nassumbangekki. Itu. Tapi, lebbi ko idi memang namasere aleta. Apalagi alhamdulillah sudah ada masjid. Loki mabbere jama, orani makkunrai. Loki mabbere jama. Kalau ada yang sampai mengatakan, "Perempuan itu lebih afdal di rumah daripada di masjid," sampaikan sama dia. Iya tommi na cocok itu makkunrai monro metto bolae. Iya ko yaccangi lo masigi, deni yaccang lo bottingi, salah-salangi kapang. Yaccangi lo masigi, deni yaccang lo pasai mattawapa, salah-salangi kapang. Ini keliru memahami hadis. Iyatu haddesa engka yaseng ilmu asbabul khuruj. Kega wettu napaui Nabitta, magi napaui Nabitta, itu perlu dipelajari. Jangan menerima hadis itu secara mentah-mentah. Iya. Pusaki ko meloki aga ita-ita, iya to namanya terima. Engka haddesa Nabitta wettukku mappasantreng, makkeda gurutta engka haddesa Nabitta, makkeda aja lalo gaga temi siba jamba mangalo timoreng. Mangalo aga senna ko timoreng ro? Oh, mangalo alau kore. Sibawa mangalo kore. Orai. Pegani kira-kira idi bateta mani. Ko taruntu kare. Ah, haddesa mo itu. Haddesa. Kare mangalo kegani pale? Mangalo koro. Mamanya. Itu. Saya ulangi. Iyaro haddesae tabe, tagilingi nange. Iyaro haddesae makkedai, aja lalo gaga buang hajat menghadap ke selatan dan ke utara. Tagilingi. Ini hadis, saya lihat langsung. Makkeda gurutta, haddesa itu, Makkedaki pekkoni pale gurutta to mangalo kegana. Manakka hadis makkoe? Jadi to mangalo kono roe. Yabbukuri Baitullah. Mangalo ko kiro, ya ngoloi. Ai, tania kapang hadis iya. Ha, hadis iya tu. Ya, iya na pusa tau iya ko de napelajari yaseng ilmu asbabul wurud. Magi nawedding engka hadis Nabitta makkoro? Ternyata iya hadis ewe okkoi Madinah napau Nabitta. Napodangi tekko Madinah. Makkeda iko tu aja gaga teme mangalo selatan. Aja tu mangalo utara. Magi nasaba iyaro Madinah utaranya Mekah nonroi. Itu? Coba nih, Kak. Iyaro Madinah sebelah utaranya Mekah. Jadi ko jambangi tauwe nateme menghadap ke selatan, dia menghadap ke kiblat. Hadis ini tidak boleh ke Indonesia. Nasaba posisi yang tidak sama. Jadi ko langsung mentah-mentah diterima, salani hadis e, padahal tidak, itu hadis. Nah, jadi di makkunraie, laoki mabbere jama. Anda juga mendapatkan apa? 27 derajat ketika sholat berjamaah, apalagi di masjid. Iya, orang ke Madinah, jamaah haji, jamaah umrah tanpa ke Madinah, bisa sah umrahnya dan hajinya. Tapi orang datang ke Madinah untuk apa? Pertama, mendapatkan arba'in. Apa itu arba'in? Salat 40 kali berjamaah tidak terputus. Siapa yang bisa melaksanakan arba'in, salat berjamaah, apa, salat di masjid, ya, 40 kali tidak terputus, 8 hari, jadi 5 kali 8, 40 kali berjamaah. Itu kita mendapatkan arba'in. Kata Rasulullah, siapa yang mendapatkan arba'in, dibebaskan dari api neraka. Ini kan luar biasa. Ina tu yampengi to makanja e pahanna, na mega duina, marepa tu menre umrah. Apa iyaro nalellung? Lo toni mabbere jama okko Mekah, sekali salat di Mekah 100.000 di sini. Laoni Madinah 10.000 kali lipat. Iya to mega duina na makanja pahanna. Engka to tau mega duina makurang pahanna, loi mabbalanca nappa lisu mabbalu. Betul? Ini jampangi ibadahna. Ini saya ingat ke sini teman-teman lebih ke hadir. Jadi orang ke Madinah untuk apa itu? Itu salat di Masjid Nabawi di Madinah, tidak ada batasan. Perempuan, laki-laki boleh datang. Magi mega ko kampung ta ya cema kunrai. Itu. Jadi sibawaki lakaitta, olli bapak e. Ko makutti bapak e di mobi. Anu mi, tolong massempajangi. De tu dalam nyawaku ko ya tama suruga ko tama ranaka. Podangi makkoro. Macoanu tu ambona, macawe tu mate. Tasselani tu. Saya minta maaf dengan sangat ini. Jadi, salat lima waktu ibadahnya Rasulullah. Bukan hanya itu. Ada salat malam, ada salat duha, ada salat witir. Banyak ibadah. Semakin banyak ibadah kita, semakin banyak sujud, semakin banyak sujud. Satu tanda seorang hamba semakin banyak sujudnya, semakin banyak bersyukur kepada Allah. Kapan semakin banyak bersujud, semakin banyak bersyukur, maka akan semakin banyak rezekinya. Siapa yang bilang? Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Niga sukkuruki pabbereku utambia pulani dalena. Ke yaseng sukkuru, maegai sujutta. Itu. Jadi makkukkuewe, lisu ka pulakki pemeng, tala memang ni sara aleta. Apa iye mitu naisarai alewe kokkoi te lino, ko mi lino te makkesara. Iye wettunna ko isaraimi, to? Niga masaraiki ko Puangnge. Ammata manre bannanre minung wai, Puangnge maneng murusui suhunna. Iye, pokoknya segalanya Allah. Makanya kandungan itu dikatakan alam syurga. Wettanna indo'e itu gambaran alam syurga. Itu bisa dibuktikan. Yang mengurus segalanya di sini siapa? Allah. Terus yang kedua, tidak ada tempat cerita berbicara dengan Allah, dialog dengan Allah, kecuali di surga. Ternyata kita sebelum keluar dialog dengan Allah. "Alastu birabbikum?" Missa moga Puammu? "Bala syahidna." Iya Puang, ini na Puakku. Kita dialog dengan Allah sebelum keluar. Ini kenapa? Ini adalah gambaran surga. Itulah sebabnya niampengi, ya kongka anak-anak jaji peccu pole di wettanna indo'na, semua menangis. Selama tuo mopi, pasti terri. Cocok moga, Bu? Cocok moga? Poda moga ko salai? Jadi, pettono tanai ki pada pernah kiawe mana. Jadi, Banyak pertanyaan muncul, magi na wedding terri sininna ana' jaji terriwi. Kenapa menangis? Ada yang mengatakan takut di Indonesia karena banyak utangnya. Massebbu triliun inrenna Indonesia. Te, yakko melo bage-bage ro per kepala, ta 22 juta siddi kepala, inretta. Okko La Cika Mata. Taisseng moga La Cika Mata. Idi mani mpahang ero. Tuh. Katanya sampai dia menangis. Kenapa menangis? Ternyata anak yang keluar dan menangis karena dia meninggalkan surga menuju ke tempat yang penuh dengan masalah dunia ini. Nasalai suruga, jadi terriwi kasi. Nattama ko onrong yang penuh masalah. Sekalinna matu, insya Allah melo si mate, iya ko tau makanja. Jadi wettunna jaji alena terri mecewa manengi tauwe. Weh, alhamdulillah, jaji nureku, jaji appoku, mate toni nenena. Weh, alhamdulillah kasi makkunrai 57 juta. Tappa 50 juta. Itu marioi jaji anana. Jadi alena nana e terri, engka tosi tauwe micawa-cawa. Sekalinna matu loi mate nasaba tau makanja, alena tosi micawa-cawa, engkai tauwe pada terri. Magi ni cawa wettunna melo mate, dia melihat surga yang sudah dijanjikan oleh Allah. Magi na terri nangi, nasalai suruga. Magi na micawa melo mate, nasengke suruga tajangi. Kan begitu, Pak Haji. Jadi makkukkuewe, tasarai menni aleta. Okko mi tai lino makkesara. Iyana mate na tauwe, isarai meni. Isarai meni tu. Jadi okko mi tai lino makkesara. Iyana de tasarai aleta makkukkue, manrasaki matu. Pekko yaseng sarai ale, iya ko magalaki lo minni ji masigi massempajang. Makanja ko makkeda tauwe, we mate pabbere jamaah. Wih, kanja sedding. Tuh, itu kasi itu tania apa tu, pabbere jamaah tongeng itu, cau tongeng mani itu kasi napaja lo masigi. De napada tu kasi anu, mate mani natama masigi. Alias nasa, nakana peja masigi. Mate mani ni patama masigi. Namo ro makkada to pu imam aja na ku massempajang ku masigi. Magi tu nasa, nakana peja masigi tau iye. Makkeda pakkampong aja nu appang ewang, elo dong bawang ni aga gimpudangi. Pudan makkeda gitu buang dia sempajang idi mani. Selesai. Itu. Na namo de tapau di satu puangnge. Tapi iya ko engka selleng mate namo de nengka nassempajang. Selama dia Islam, maka dia harus kewajibanta harus disolatkan. Persoalan dia nassempajang, naisseng Puang Allah Ta'ala. Urusanna Puang Allah Ta'ala. Kewajibanta massempajang. Iyami na de nawedding assempajangi ko tania selleng. Toh? Engka kepala desa pura mattelpong. "Ustaz, wedding moga yassempajangi to mate iyewe?" Jadi podangi Pak Desa makkeda ka selleng moga, nasa pura moja selleng ka. Aga yaseng Pak Desa. Podangi Pak Desa ka aga yaseng, nasa selleng mo pura. Ka aga makkukkue, nasa tania selleng, ka dena cocok. Harangi diassempajangi to ko tania selleng. Nakkeda selleng moji pura, ka cocok ni. Pekko carana nawedding makkoro? Makkeda iye naseng Ustaz makkunraiwe kawin dengan orang Tator. Yang laki-laki mengaku masuk Islam dulu. Nappa nakawingi iyewe, jadi diterima mi. Selesai menikah dibawa istrinya ke kampungnya, lao Tator. Lettu ko Tator, mungkin dia tahu bagaimana suaminya kembali ke agamanya. Maccio to benena. Melo ni aga ko yancan ni kasi yagi dan sebagainya tuh. Mengikutlah sama suaminya, meninggal di Tator. Keluarganya minta dikembalikan. Nah, mau prosesnya layaknya orang muslim. Yassempajangi meyaga, maka di Pak Desa tunggu dulu. Setahu saya, yakkutanangi jolo iya, maka wedding moga yassempajangi tau iyewe. Makanya hati-hati ki Bapak Biang hadir. Iya, persoalan lakkai berubah akidah. Naro asenna. Gitu. Nah, jadi sininna tomatoa malebbi kengke hadiri, talaminni cara aleta, idi masawalai dalleta, assidekka memenni, sidekka memenni. Masigita alhamdulillah. De tu natuli melo makkui. Melo macantik-cantik rita. Kapang kita jitu mego ongkosokna. Iye. Iye mi kala de. Namoni nako dia tu yonroi tapi loki makanja-kanja pakkita jadi evakuasi. Itu kan begitu. Itulah dunia sekarang. Tapi insya Allah tabe. Iya na bolai makanja ipakanjaki, makanja yongkosoki. Apa iya tu ko bolata okke lino tapakanjaki, pena tapakanjaki, pena macawe tasalai. Poda memani, de' uhabbitauki. Tekalinga moga? Iya bola ko lino tu pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Aja lalo gaga makkeda pakanjaki bara yonroi mannennungeng, ai de'na. Jangankan makkeda yonroi appota lagi 50 tahun yang akan datang, de' bisa makkeda anakta mupa monroi tu bolae. Ko to mate baja sangadie kan begitu. Jadi mope ko mate pakanjaki bolana tu tette isalai, tapi saya tidak larang. Tapi iya makanja, engka bola makanja ibangung, pena jokka wettue, pena macawe ilaui. Agero bolana Puang Allah Ta'ala. Iyana? Iya ko iya tala sara tapakanjaki, nabangungengngi bola Puang Allah Ta'ala sarimunrinna. Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi bangungngi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Allah, dibangungkan toi matu bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Na de'na ngaya sena ko Puang Allah Ta'ala bangungekki, mope ko igana te dui makkukkuewe, sultan, raja, apa dan sebagainya. Secantik apapun rumahnya, tidak akan mengalahkan bangunan Allah. Tidak mungkin. Iyanaro mega tau matu masessa kale, goreng pating ko Puang Ta'ala, "Weh, Puang, mandiga bolaku kasi. Na mega bolaku tu ko lino, engka beteku ko Makassar, beteku Pangkep, beteku Parepare, beteku Soppeng." Eh, mana mega ada betemu? Kedeppa beneku, Puang. Eh, deppa tu beteku. Mandiga bolaku ko lino, Puang? Okko ahera e. Eh, okko lino bolata batta urusu. De nengka turusi bolaku. Coba. Makanya saya ingatkan kita semua, ya kongka dalle ta'ala isara bolana Puangnge, nasarai tokki matu bolata seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya bolata okko tu lino, de to wakkada aja tapakanjaki. To, makkada ma, aja kamma tu ritala isara bolata, de tala isara bolana Puang Allah Ta'ala. Mateki matu tasalaiwi, lettuki koro digai lolongang. Magana ro kita. Makanya idi tomatoa engke hadere. Ya kongka dalleta masawala. Bapak sekalian, massumbakki di masjid, di pondok pesantren. Supaya apa? De nagaga pada-pada acilakang, yakkuragaiwi okko lino ipasippulung, na degaga duppaiki matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Rogi loppoki. Iye. Iyanaro engka tomatoa mabbage waramparang lokko wijanna, idi male galungnge, idi male bolae, idi male anu, idi male anu, ya. Purani tu bage, Nak. Makkeda anakna, magi ditabage ro galungnge ko ro siddi heto lebbi. Kedai tawaku ero, Nak, dino weddingngi bage. Makkeda migi ga maggalung, kedai diji maggalung. Melo ka balu isesa babaungeng masigi. Lebbinna nigi-nigi imang ya toro male ise'na. Cocok iyaro? Pelajaran to iye. Iya ko tu mabbangung masigi, aja na masigi bae pakanjaki, de niala sara imangnge. Ini tu nengka masigi lenya-lenya imanna. Masigi lenya-lenya bawang. Tabe, saya minta maaf ini, Pak. Saya juga tadi di Wajo sampaikan, iya nengka imang lenya-lenya masih imanna, ada muda itu na lenya-lenya bawang, karena pakai-pakai itu. Iyaro wita panrasaiki di, anu, kata-kata ikhlas, banyak orang tidak paham ini. Tidak boleh dikaitkan kata ikhlas dengan gaji, Pak. Tidak boleh. Tidak boleh. Iya, apakah Anda yakin ketika orang tidak dikasih uang bisa ikhlas? Tapi sebaliknya, justru orang tambah ikhlas ketika dikasih uang. Iyanatu namega masigi masengngi timi-timinna, apa digemmalai sara. Niga natu rimelo ikhlas, ikhlas kuji. Ikhlas, ikhlas, dia juga yanre. Ko iya melo sesso melo goso, goso. Kiri puse diga yanre. Niga natu rimelo ikhlas. Tabe, Pak, saya minta maaf ini. Keikhlasan itu tidak bisa dinilai oleh orang. Siapapun tidak bisa. Yang menilai keikhlasan, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Keikhlasan itu adalah rahasiaku di atas rahasiaku, kata Allah. Niga misseki. Makkeda tauwe dena teppuasanna ikhlas, belum tentu. Teppuasanna yasenni mappuji ri ale, belum tentu. Jangan suka nuduh-nuduh orang. Maka mani teppuasangngi wenni-wenni, pada to kupujiang, aku dena kapujiang tauwe. Madosa kitu. Pesan, rako melo kita puji setta. Tu kan makero. Sita gari anu naseng, dena teppuasanna. Ma pale missengngi. He, coba gare. Tu gari naseng yang dena teppu-teppuasanna. Makanya ma pale missengngi. Ko dena teppui. Kedalina podakka ki, pada-pada itu. Digatanai nan semana tauwe. Ini Bapak sekalian, tergantung di sini. Iya. Jadi mega masigi mau kowe, masengngi teme-temeanna, Bu, megangngi masengngi, na iya mapaccingngi pada memani. Engka pole maccarama kasi aja nupaui. Weh. Nappa kacelleng, mamperra koro, buntui, buntu toni. Loki tama, macarepa toni, engkani wenna, kolose'na macella. Namo seddi loki maddengke itu. Maka kenapa masjid milik umat begini? Tabe, saya minta maaf. Ternyata tello geremol, puh. Mapaccing maneng samanna assaki liwu tu, okko WC-na geremol. Engka metto tudang okko makkatenni pappel. Masa ki tudang bawangngi? De tu tudang bawang, akko patudangi. Poda moka ko salai. Masa ki tudang makko? Masui tau lari si. Pura si, engka si tudang makko. Aga patudangi? Cabana tu ikhlas, ikhlas, dena tudang. Ikhlas, ikhlas ko cedde. Tadi ikhlas tadi gaya anre. Sampai imam Masjidil Haram gajinya itu lebih 100 juta, Pak, per bulan. Coba. Engka masigi uponroi maccarama Ramalang, daerah Wonomulyo. Weh, paccinna. Pokokna dega assa mapaccing metto, jadi dega rupu tattala. Upadangngi ro ketua panitia kadaka, aga tagorengi na mapaccing masigitta, jinni ketta, nasai ustaz, 3,5 juta gajinna cleaning service e. Pada tu gajinna pegawai negeri golongan 3B. Coba, coba ga apa kawan? 3,5 juta. Saya punya gaji kan hampir 4 juta, Pak KUA. Saya golongan 3D, alhamdulillah. Jadi wisseng tu, iya ko makkoro gajinna ro cleaning service e, lakkenna mendaftar menjadi cleaning service, benena lollong ana maccomana mapaccing. Magai? Puas dengan gajinya. Ikhlas, ikhlas ko je. Iko na pale. Ikhlas no. Tenna macam itu ikhlas, ikhlas ko. Engkani karang masigi e, usu barelle patutuna. Pekko na tenna usu barelle, diga malai sara lo sellero pa iwaja topa makko mettopa na cocok. Engka pato iwaja, alai sara iye he. Toh? Sama di masjid kami depan rumah, Pak, dengan pondok pesantren, welliang memang ni karang. Kehe. Iya ko engka bocor, selleiwi. Anak-anakku yang hadir, iya ko engka masalah karata, langsung kita podangi. Ke sedia. Dibayar itu. Najagai maneng kasero ko engka massolo. Apa ceddi mi tu bocor, nasolangi maneng ero sae. Pekka nasolangi, pako cappuni we, digallari. Cappui waina to, apalagi ko mau keserrangi. Saya minta maaf ini. Maka masuli garo karangi. Mana kau subarelli patutuna? Kato masigi utame maccarama ma pengajian maghrib isya, we. Penno getta-getta kue. Ero mi engka kabale'na, penno getta-getta jadi yakkatenni pa. Oke. Ako le diakkatenni de namuni. Atau si ko kedoi merri-merri. Kawe rajinna seddi pengajian maghrib isya, pokokna de ni pakedo. Sekalinna pura ka maccarama. Tappengke ketua panitia lellunga, "Ustaz, barakkana lakkutalianni mi." Ulangi makkoro, ini kejadiannya di Sidrap. Kampokku. Ulangi panitia katalianni mi itu. Weh, dena kano bika maccarama lettu aku kue. Makanja mo bateku pulangi, makadalani mi. Tersinggung kapang. Allah. Daripada musesse paccaramai. Jadi makkatenni semakku itu. Ini kedo-kedo. Awe kasi. Saya minta maaf, Pak, tapi kiri-kiri ya. Di Wajo itu ada gerak apa, gemantik ya, gerakan Masjid Cantik. Saya kasih tahu Pak Bupati, Pak Bupati kalau nanti diperiksa itu, minta tolong WC-nya dulu diperiksa. Mega tu macantik masigina, tapi ketika masuk di WC, nauzubillah min zalik. Jadi iya namanya he, perlu sini tomatoa malebbi kengke hadere, dipahami itu. Iya. Jadi iya ko masigitta idi passumbang, assumbang bawang ni kena. Aja na mega kutana. Mega tu massumbang we nakkutana maneng. Loka massumbang ustaz, tehele, kinrimi pasang. Ke, kaya wissengi patana katukang. Nakkutana maneng ero makkeda kunro pasang, iya matu tele ko wassumbang kae, kada wissengi. Kade kamagi memang ina saja kamu kuri pasangi. Kamagi ko kurasa, ninung riki massempajang. Engka moga nasappa lakku, kae, Bu, namukkuru yasi taruhi. Engka to appalattai. Coba gare dakku, talai gare teh liter sidosi koro. Suku ke masigi, naseddeka cocok ni. Jadi asal maddekkai mena masigi, tettakki lolong appalang, tanani di murusiro. Isana massumbangi sidos mua pole mena sumbang. Legangi pakkutanana sumbanganna, awa. Saya minta maaf dengan sangat, Bapak Ibu, tania makkeda cawa-cawa, tapi kiriki, Bos sekalian. Iya, jadi makkukewe, tasarai memang ni aleta, Bapak Ibu yang hadir. Iya, tasarai aleta. Mega tu cara te makkukewe melo massidekka. Tidak mesti dengan uang. Iya, ko degaga duita, wedding iyaro pemikiratta. Baliwi te mappikkiri pekko carana jaji masigi e. Saya tidak punya banyak uang, Pak. Tapi alhamdulillah, saya keliling di mana-mana memberikan ceramah terus minta sedekah. Sampai terkumpul uang kurang lebih 4 miliar bangunan yang pondok pesantren tahfiz Quran yang di depan rumah saya itu. Itu uang yang masuk sudah kurang lebih 4 M. Engka pole Batu-Batu, engka pole Soppeng, engka pole Papua, engka pole Kolaka. Sumbangan yang masuk di situ. Tania mulle, ko iya de ullei. De na makkeda maga, memang biayanya luar biasa. Wettunna pura ipettui iyaro tanae, 1 miliar 100 juta. Upodangi keluarga dakue. Iyaro tanae yolo idi tu melli. Hi, manakah? Sallinaka, 1 metere. Kedai yasa ka 1 miliar. Hehehe. Kintu nolo mala dui 1 miliar. Masih cedde tu 1 miliar, aku isi 10 juta. Kede, pekkoni carana ka? Salamang kamu paselleng, de umasela. Insya Allah. Bolana Puang Allah Ta'ala melo lai bangun. Iya ko bolana Puang Allah Ta'ala ibangun, fa insya Allah keyakinan assala makanja mui niatta, Puang tulungi. Ina tu maderri po makkeda kaina ka masigi cia jaji, metta ladde cia jaji, selle panitiana. Minta maaf, Pak. Saya tabe. Kenapa ada masjid lama sampai selesai? Itu. Iya ko engka maneng koro, iya ko makanja niatta bangun masigi, Pak, insya Allah tulungi Puang Allah Ta'ala. Dengan catatan berbanyak berdoa. Tu milo doa topa, Puang, tapajajiangnga bolata kasi. Intani ati di degaga, ulle ku kasi degaga, Puang. Iye, tapametto, iya atinna tauwe pacenning, iya atinna tauwe pasiruntu, karo tu melo massumbang. Alhamdulillah. Iye. Nah, jadi sekali lagi disampaikan, talai sara aleta makkukue. Aja na to mate pa nappaki melo sara aleta na nallupaini tauwe. Yapo ko sara minni alewe, makkalinnang ero tomatoae, nampe tu na wala memenni tawaku. Iya ko mate ka baja sangidi pale ko mallupai ka taru na mallupai, na wala minni tawaku. Wakkitaurengngi nako bagian manengngi, tanyameng-nyamengiwi, sekalinna mate ka digadduppai ka, na iya manrasa-rasaiwi. De na gaga jo cilaka ka tu ko makkero. Yapo nako mallupai ka bae setaro na mallupai nampe wala minni tawaku. Ini contoh, Bos sekalian. Jadi makkukewe tabbuluta magala, tabbuluta kedita, kalau engka dita, tawedding makkalo di sini bisa bangun masjid, bangun ki masigi. Insya Allah. Kalau Anda punya kemampuan, bangun masjid. Ya, kalau mana jaji pi matu, bisa diserahkan pada masyarakat. Atau bisa minta bantu sama masyarakat, nggak apa-apa. Yang penting, masigi pakanjaki niatta, insya Allah, nalai sara Puang Allah Ta'ala. Ini saya yakinkan malam ini. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Akan lebih yang kecil Nabitta, selain akidahnya, selain ibadahnya, akhlakul karimahnya. Akhlakul karimah ini sangat penting. Makanya, engka bahasana sahabat e makkeda, "Addibu auladakum qabla wiladah." Ampi memenni anakmu sebelumna jaji. Malah perkataannya Sayyidina Ali, terlambatlah orang yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. 15 tahun sebelum lahir sudah dianggap terlambat. Bagaimana ini? Ternyata mendidik anak sejak mencari pasangan di situ sudah ada tanda-tanda. Iya, ko maccaki mitte makkeda, "Oh, maga iye nasoe, makanja emma'na yetu, pammasigi, pabbere jama bapakna, pegawai sara, insya Allah cocok ni iye natu." Itu? Nasaba meyakinkan makkeda, "De, insya Allah namasi Puang Allah Ta'ala maka kanja na tau itu, ambo'na makanja, indo'na makanja, macilaka itu ko majai wijanna." Inaro. Apa yende mite tona to gaga engka nangka manreki lasuna mpekka oko, lamba cimpekka tengana tete dongi. Kama makanja imita buana, wih, kanjana buana. Sekalinna cuki la tei tedong re pekka, lemmu ke nyawa malai. Contoh hari kita. Jadi mendidik anak sejak mencari pasangan sudah melalui pendidikan itu. Yang selanjutnya, ini selalu saya tekankan, jauhkan anak kita masih dalam perut hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu berpengaruh terhadap psikologis anak. Iya ko turi patamai anu haram, pada akhirnya anak-anak empekka pole anu harangnge, makkeda gurutta de nulle mattujuwi jekko madecengngi, iya ko anak-anak empekka iwassele pole anu haram. Olehnya itu saya ingatkan, talai sara aleta, talasai sara anatta, nengka masaraiki matu. Kamakero. Iya ko tasarai memenni anatta makkukkuewe, insya Allah engka matu masaraiki. Tapi ko de talai sara anatta makkukkuewe, de to nasaraiki matu. Makkita tu makkukkuewe, Pak. Engka anana makkukkuewe, to mopi ambo'na, napaddareki tomatoanna, napaterri-terri tomatoanna, napattanro-tanro tomatoanna. Kenapa? Tomatoanna de nasarai memang anakna. De namarigaga yala contoh alewe barakka'na sikola madrasae. Makkeda tomatoae, aja massikola ko tania sikola agama, Nak. Jadi, pokokna sikola agama. Barakka'na sikola agamae, iyaro tomatoae mappammulani cau, biasa ro. Dulu kan lo mabbalu parabessi, okko Cabbengnge, Senin Jumat. Sebelumnya dia ke Tenggara. Iritani keadaanna cau, tapajeni mbo mabbalu e. Pekkona kade, makkukkuewe saatnya lagi, saya lagi dapat giliran. Tudanni makkukkuewe millau doang maneng anakta. Insya Allah, iya ko millau moi tanre, kani ja anakta e. Aga iyaro makkoro nasaba pahang agama. Nappai malasa-lasa tomatoae, de, bawa rumah sakit, magai pahang agama. Iya ko degaga pahanna tauwe, engkani tomatoae masessa, de pa gaga patami rumah sakit. Mappangewang mopi nasahe. Iko tu mega dui mala, ketu ambo malasara. Iko tu male galungnge. Makkeda cocok ni, iya male galungnge tapi ipallakkai to siko iko. Ipabbene ko. Mappangewang kani tomatoae masessa. Itu. Jadi, iya makkukkuewe, iya ko talai sara anakta okko agamae, nasarai tokki matu. Dan saya ingatkan, de nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, de nappitangngi pammasena Puangnge, narekko de gaga usahana tolinoe. Tidak mungkin. Nabitta najolo, to, nabitta. Iya, nabitta weddikki makkeda, "Ah, nabi je ero e. Mode murusui, Puang Allah Ta'ala murusu." Tidak. Iyanatu yampengngi nabitta, wettunna ipasusu okko indo'na, de nullei. To? De nulle pasusu kasi mana? Magi de nulle pasusu nasaba iya ko nariwe si anakna, ningerra si ambo lakkainna. Kalau de tonga kasi gaga ambo'na anakku ye, terrisi. Iya ko terrisi tassingu-singu, de nulle kasi pasusu anakna. Karena itu pengaruhnya ini ada. Berpengaruh lo koro kasi wae susunna ro amma'na ro. Pada akhirnya diserahkan kepada Suwaibah. Di Suwaibah tidak lama, serahkan pada Halimatus Sa'diyah. Nah, iyaro Halimatus Sa'diyah, maka bela kampungna pole tanah Mekah, kurang lebih 100 kilo. Ini kan kejadian bukan secara kebetulan, tapi ini pengaturan Allah. Melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala ko tolinoe, makkeda, de nacoco jitu ko dimakkuragaiwi. Kenapa Rasulullah diambil oleh Halimatus Sa'diyah? Dijauhkan dari Mekah, supaya jauh dari keramaian, jauh dari pengaruh, tumbuh di sana dengan udara yang segar, tumbuh di sana dengan baik, itulah hikmah. Nappitanni kuasana Puang Allah Ta'ala. Bennengnge Nabitta naseng monro tana Mekka, bisa saja kena pengaruh. Makkoni tu anakta buto. Wettunna mopa ko kampong-kampongnge, deni sengi-sengi HP. Sekalinna menre makkuliah, lisuni maddengi. De nacocok makko de malleang HP. Ah, gitu HP sentri. De nagaga tu ma HP sentri ko Juppandang. Ih, iya mana mani sappella makko, ih. Kendo ni tayero, ko sibanna Juppandang. Kan makkero, seititangnge nanae, oh, engka si makkukue, makanja bapak e, talleppi-leppi, pokokna, bukan kanja. Kan begitu, ini pengaruh dari orang banyak. Makanya Rasulullah tumbuh di sana sampai kurang lebih 6 tahun, ya baru diserahkan sama ibunya kembali, yakni Siti Aminah. Jadi makkutoni tu anakta, iyalah to patu sara. Iya ko makkedaki kamero anakna yanu bettai madeceng mui keri. Mole muserai, ayo, iyaro anakna te betta, de napajai illo doang okko ambona, de napajai illo doang okko ammana. Idi anakta betta, ciako paja makkandang, ku carana. He, tabe minta maaf ini. Yala pasara. Saya ketemu orang tua, seorang bapak di Wajo, selesai saya ceramah hikmah Maulid. Engka mewaka majjama makkeda, "Wita ladde naiya barakkana salawa'e." Pekko carata? Kede enneng anakku semuanya sukses, alhamdulillah, Pak. Patu, sukkuruka naseng, kaga tagora-gorengi, makkeda, "De utimpu anakku, melainkan saya bacakan selawat." Napattungkeki salawat ko natimpu anakna, jadi iyala topa sare ro. Itu. Makkeda ro bapak e, "De upalaba emma'na timpu pakko iya naseng usarai metto." Sampai engka anakku marajani, macani timpu, loi timpu kaina, ajani ditimpu na, iyapa timpuki magai, loka mite barakkana salawat. Jadi tungke-tungke naseng timpu, Ustaz, saya dengan selawat. Engka to seddi tomatoa uruntu, Bapak sekalian, umurnya sudah hampir 100 tahun, tapi masih kuat-kuat. Masih kuat-kuat. Saya tanya ini bapak, "Aga taamalkan, Pak?" Makkeda saya katanya, "De winungi waiye, iyako de wemmai, iyako de napura baca jolo salawat." Jaji nainungi, de napalaba jolo lemma, sebelumnya dia bacakan salawat. Purapi nabaca salawat, nappa lemma. Iyala topa sara iyaro. Ka makkero, makkututu wijai isarai mettopa. Asewe lagi ko pura mutenengi nappa selamat tinggal. Na de musara-sarai wi 1000 duppa. Itu tuli lope cellengi. Oh, mega bojona. Allai bojona. Oh, mega serina. Bajaiwi. Makku metto bro. Apalagi makkukkuewe, kapan nengka anakta napura mangaribi nasalai bolae tengnga benni pi naddi bola, minta maaf. Ammula solangeng na iyatu. Nde talai sara. Mali, mali. Jadi makkukkuewe, insyaallah, ko meloki salama, insyaallah, terutama idi pole mabbere, mengikuti maulid, namui bacci dia pole lisu bolata, apa itu? Perbanyak bersalawat kepada Rasulullah. Dengan salawat kita bisa mendapatkan rahmatnya. "Man shalla alayya salatan," siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, sallallahu asyran, disalawati oleh Allah 10 kali. Maksudnya, Allah memberikan rahmatnya 10 kali pada kita yang bersalawat. Terus, dengan salawat Allah bisa mengampuni dosata. Apa kata Allah dalam hadis, dalam Al-Quran? Ya, "Qul in kuntum tuhibbunallah," podangngi Muhammad, iya ku mupoji Puang Allah Ta'ala, "fattabi'uni," accorika naseng Nabitta. Iya ku muaccorina, "yuhbibkumullah," napoji tono Puang Allah Ta'ala, "wa yaghfir lakum dzunubakum," naddampengi toni dosamu Puang Allah Ta'ala. Dengan salawat sebagai tanda cinta kepada Rasulullah, fa insyaallah. Terus ini salawat macam-macam. Ada Allahumma salli ala Muhammad. Ada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada sallallahu ala Muhammad. Kalau bisa ada target Bapak Ibu, saya sampaikan ini, tarai target makkada tas-100 esso. Iya ko pura tapau, musti tu ritala tu sara. Tapi ko dega tapau-pau, melo pasiki. Melo pasiki, kade tu pura pau, tapi ko pura tapau ada ikatan itu. Ada yang berselawat kepada Rasulullah tas-100, ada yang sampai 1000 satu hari, Pak. Iya, nah itu barakkana. Itu selawat luar biasa. Bahkan ada selawat yang diijazahkan oleh guru kita, ya. Mungkin kita sering tonton juga Buya Razi. Ada selawat ini bagus sekali untuk selalu dibaca. Setiap kita mau tinggalkan rumah, mau ketemu salah seorang, ada hajat dan sebagainya, dibaca sebagai izin kepada Rasulullah. "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Ya mur bawang, aga gilo tapagau, sebaiknya izin dulu pada Rasulullah. Iya, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Insyaallah, mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala, sikumiro ulle palettukekki, mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala palettukekku, taddampengika rekko tappasala, mamagi-magi nawarengngi Puang Allah Ta'ala disingang awatangeng nennia pammase untuk simata maccoriwi ale malebbina Nabitta, mamagi-magi natopada salama lino akhirat, insyaallah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.